Kɛ ɣöö mi ci wä contribute kä mɛn cɛ lat. Ɛ jɛn kual go̱r kɛ ɣöö ba mac naath cu twist. Ba puɔk kɛth ti kɔn thi̱n kɛ run diaal banɛ cu pɛl banɛ cu lat ni kamdan ɛmɛ governor raanda mi wa guɛɛ bi ni yieth kɛ naath. Ci kuany kɔn. Kɛ nɛ regime ɛn ram mi kuany kɛ Salva Kiir ɛ gua̱n tɛran ɛ Nuäär mi ŋäc ji̱ gat guulɛn ɛ gat ni muɔɔr ɛ dämuɔɔr ɛ muɔɔr. Ɛmɛn ɛ ciekdu kɛ puɔl tɛk inaa ti kui̱ kɛl. Ŋuɔ̱t ɛ gua̱n tɛr your political enemy. Ti kɔn kä political now ci ta̱a̱ yɛ walɛ ti kɔn kä buc ci kɔn ben kä Republic of South Sudan. Min thil jɛn government. Ŋi̱i̱cni jɛ ci kɔn ben kä politic. Politic dɛk na ni cieŋ ciek kɛn cɔw dɛk kɛ. Gat kɛn gua̱n kiɛ gat kɛn gua̱n dɛk kɛ politic. Ca cikɛ bo kɛɛl ŋäcni jɛ kɛɛl mɔ. Ku tamɛ kɛ cɔcdɛ guic ni min ci guic any political party min ci nhɔk bi cuɔ̱ŋ thi̱n jɛn lat kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ŋi̱i̱c ni kɛ Western world gua̱a̱th ɛmɛ. Ji̱ dho̱o̱ri diaal kä West kä United States kɛn wi̱i̱ kɔ̱kiɛn. Ci yɛn support ni ram kɛl kɛ cia rɔ kuɛn. La ram mi dee cuɔ̱ŋ tha̱a̱ŋ nath ram kɛl kuɛ Trump support, ram kɛl kuɛ Democrat kuɛ support. A jɛn wɛy lɛ nak politic. Nɔmɔ bi kɔn a ŋa̱c. Topic dee jɛn cɛ nɛn a cɛ gɔ̱rɔ kɔn dee kɔc ca kɔn kuuth kɛ nyiŋ kɛ ɛn ɛ regime. Bi kɔn ku la busy kä social media lat kɔn wul nɛ nɛ mɛ governor, nɛ mɛ randa, ca bi guɛ. We don't take gɔaa kɛ kɔn. Only if ci wi̱i̱ ti change bi loc kä Juba. Ku ram kua appoint Salva Kiir ca dee cɔl honorable kɔn i̱ diaal ti kor kɛ kɛ. Ca dee cɔl honorable raan. Ɛŋɛ wadu mi thieen kɛ blood 100%. Ci dee cɔl honorable. Ci dee support. Ku tëkɛ kɛm gua̱n tɛɛr. Jɛn lɛ gua̱n tɛɛr. So nɔmɔ jɛn dee lar kɔn, this is my topic bä lat kɔn wal. So kɛ tɔ kiɛn bakɛ rɛy bä kui̱ Gambela tin ŋa̱c thin. So mi ti kɛ time you let me know. So I think takɛ ram mi ci request, think come, welcome back, ram mi ci do request. Let me see. Both Chol kiɛ, I hope ɛ ji̱n ci request mi da̱a̱n. So if ji̱n thin, let me know kɛ bi nööŋ bi ruac guɔth mɛ. So ram go̱r ben a bridge. Ram mi go̱r bridge a bridge. Okay. Ɛ jɛn ɔ. Cia thiaŋ mal yɛn diaal. So mɛ ti kɔn thi̱n ɛ mi cɔal i̱ ko̱r. Ɛ ko̱r mi political war. Ci something mi joke. Kä ci bi go̱r bi speed up bɛ thuɔk walɛ. Mi go̱o̱rä bɛ thuɔk walɛ kiɛ bɛ thuɔk run kiɛ bɛ thuɔk muɔl kiɛ bɛ thuɔk thaar. Bi ŋa̱c min cɔal i̱ mat bi la̱t wi̱i̱du mi mɛn a la̱t ni kɛl jɛn ben ama joc. But mi wi̱i̱ lät kä ruaadu tëëkɛ mi ŋɛɛth i̱ tëëkɛ movement du ŋu mi lät yɛn i̱ gɔaa ni jɛn ni dee na ben thi̱n. Keep ni Salva Kiir kɛ jɛ bi jiɛn wi̱i̱ kɔn. Jiɛɛk tëë thi̱n. Mi cɔal i̱ mat kɛ bi na mat a jɛn joc gua̱n tɛɛr. But mi tiɛn kɛ different faction ni yɛn ɛ iti kam tiɛn kɛ common enemy, but tɛɛr yɛn ko̱r kɛ dup ti guur. Ti gua̱ bia wä thi̱n. Jɛn kɛl bi lath wi̱i̱du ni ciaŋ mi go̱o̱r bi Salva Kiir joc go̱o̱r bi mat kɛ Nuɛɛr mi ce̱tkɛ ji̱ kɛ objective dun kɛl. Yo tiɛn kɛ